Langkicu, langkitang cucu. Halo, ko den Imel. Yo dasar ndak kreatif kau doh yo. Ha? Manga harus kau jalan jo laki den? Sabanyak tu urang manjawab kau lo di Ramayana ko, ha? Sabanyak tu lo jantan dek kau. Manga harus kau jo laki den? Baa kau dek katuju lo jo nan dek urang, ha? Hebat lo kau jalan jo laki den, 100 nilai kau. Ndak remedial kau doh jadinyo yo. Hebat kau yo. Ndak tahu kau sia den doh yo. Ha? Santiang kau yo. Santiang bana kau yo. Juara kau yo. Kau pemenangnyo tu. Kecek kau ka den tadian se laki den jo kau. Jan bermimpi kau, kau bermimpi. Hai guys, akhirnya berjumpa kembali bersama Yes Sofyan. Wuhu. Nah, karena kami lah lamo bana off dari YouTube, nah kini kami ndak mau kalah lo dek dunsanak, kami harus muncul karena banyak bana request. Iya, bilo bek YouTube, iya lagi. Lah bosan kami. Kini kami agiah bana YouTube kami tu. Lah, untuk kalian yang nak nanyo YouTube kami, jan lupo subscribe and like dan share. Nah, untuk dunsanak sayurnyo, khusus untuk di Sumbar yang alun subscribe atau like, langsung sajo kalian subscribe dulu, sudah tu kalian like. Jan lupo kalian share ka kawan-kawan kalian video-video lucu dari Yes Sofyan. Cus, langsung sajo. Nah, ko ha, kami agiah bana untuk urang yang batanyo-tanyo taruih. Kapan Yes Sofyan bikin ini? Lah bosan kami, kini kami buek bana lai lah. Halo. Iko Rina. Iko Kak Fani. Oh, Kak Fani, pacarnyo Bang Randy. Rina, Rina ado hubungan apo samo itu, samo Bang Randy? Kalau ndak ado hubungan, manga Rina DM-DM abang tu, minta-minta follback Rina ka abang tu, guys. Acok Rina like-like fotonyo nampak dek akak di Instagram. Suko Rina. Jan digaduah jo abang tu, cari se lah yang lain dek Rina. Suko Rina, kapalo Rina raso dicucok-cucok paku. Alah pernah kapalo Rina raso dicucok-cucok paku? Jan gaduah-gaduah jo abang dah. Iyo, beko kapalo Rina raso dicucok-cucok paku beko. Ha, rancak ndak lai kan? Iyo, jauah-jauahan abang di. Iyo. Ha. Kuku kakak sadang panjang-panjang kini, ha. Beko malakek ka muko Rina beko. Kakak ndak ka mangganti rugi wajah Rina doh. Ndak ka operasi plastik Rina beko sudah kak garomeh doh. Kuku kakak tarago lagi panjang-panjang kini ko, ha. Kak parabo. Ah, jauah-jauahan se abang yo. Oke, Rina. Jadi untuk dunsanak sadonyo, intinyo jan lupo di-subscribe dulu, terus di-like, bakal banyak nanti video-video dari Yes Sofyan. Ditungguin ya, guys. Mwah. Dadah.